Borok kwbangma phainai, Khumulwng chakya tei mangnai ta. Haiphano jotono koi phaidi. Chwng wngya khlai chwng saisung, nwng saisung bai kunu khlai mayongnai, chwng pal tublai nango. Nini ani takhuk bukhukrok, chini Tripura je tongnai jotono ang koyo. 14 tarik khana salsa tongwi, 14 tarik October 2023 o Khumulwngo kaisa chini North East base kisisa chwng kunu party kiba kunu bo wngmani ya, chwng Tripura Motha no oro chwng tabuk undertake khlai tongkha je aro o Honorable Chief Minister Meghalaya Conrad Sangma bo phainai, tai bini party ni koijon bo phaimano, tai bini ba Meghalaya ni baire buno puno koijon MLA bo tongo bini. Borok phano phaidi phainai siya, kintu asa khlaio bo saisung baile phaiyongnai, borok bai phaiya ekta North Eastern base, North East base, jehetu parliament o chini khoroksa khoroknwi se kok sanani chwng jora maya, sujuk maya, kok sakhlai speaker bai theya, bai theya rok ma hinjago chwng. Hairok sata Mizoram ni borok bo, borok ni bagwi chwngno chuba rwani North Eastern base o chwng Member of Parliament o tai kisa jodi kwbang khlai mannai, obo tai kisa uansugwi no bo phai chini oro bini opinion bo saroknai, ken Maharaj bo, bo sio ebong bo tei ekta ideology borok ba bo, bo sio hinwi no oro jaga khlaiwi chwng bo gosekha, chwng organize khlaio, borok kwbangma phainai, Khumulwng chakya tei mangnai ta. Haiphano jotono koi phaidi. Chwng wngya khlai chwng saisung, nwng saisung bai kunu khlai mayongnai, chwng pal tublai nango. Nini ani bagwi bo pal tubnani, je chwngno bo tubo, chwngbo mar tubnai nangnai. Hambai jotono.